Wainhira ai-moruk Hospital Nasionál Guido Valadares la iha, fó impaktu ba pasiente sira. Foin bá hasoru konsulta hotu, depois besok doutór sira fó reseita mai ba farmásia foti ai-moruk, sira dehan be ai-moruk ne'e la iha. Ne'ebé sira fó fila fali, Señór Tritonio Cardoso. Bele bá iha klínika bele hola. Tanba ne'e importante ba ha'u-nia saúde, ha'u tenke bá hola duni. Mana moras afeta anemia ne'e, fulan ona ka? Lae, foin semana. Semana. Semana ida ho balu. Moras anemia semana ida ho balu. Bisa antes ne'e iha? Antes ne'e, be moras ne'e iha tiha ona, be komu ha'u, hanesan ha'u pasiente, iha ne'e ne'e ha'u ladún be, Zélia da Silva. Be, sira ladún kumpre ema nia regulamentu ne'ebé ema fó ne'e, tenke hatún isin, entaun, no fim, isin hatún sa ami ta tande, entaun, ha'u tenke mai kontrola fila fali maibé doutór sira dehan tenke bá hatún isin, depois bá hatún isin no mós bá ai-moruk la iha ne'e bele bá klínika sosa. Ai-moruk saida de'it ka? Isao Stilman, Bidau Santana. Ai-moruk ne'e. Hanesan ai-moruk la iha ne'e saida mak ita husu ba governu atu rezolve lalais estok ai-moruk ne'e rasik. Husu ba Ministériu Saúde atu aselera lalais, aselera lalais ho ai-moruk ne'ebé estok hotu, atu nune'e ba pasiente sira seluk labele akontese tan hanesan ne'e.